Eitaka eririkurwanirwa ryine obuhango bwa hiika munaana kandi efuuzi ezi na nyinazo nibagira ngu ishente abeehindukaine, eshaaha yoona eitaka rya ishebo niribaruga omu ngaro. Bakaza omu itaka eri, nyowe nkaza kuzaarwa ndikumanya ngu eri itaka n'eryaitu babiri, nyowe na na mugyenzi Mutundisa Henry. Hati bo baija baatandika kuguma nibaribaganisa, baatandika kuguma nibatubingamu nibatuhiiganisa, naanye naaza ow'omukuru rdc naamugambira enshonga. Naanye ninshaba abantu boona batuyambe ahabw'okuba ceyamaani Kagwisagye na Stella boona bakwatanise kutwara eitaka ryaitu. Kagwisagye akabagana eitaka ryeye bakarimuha aine eitaka ringi eririkukira n'eryaitu kwonka reero naija ngu tubagane n'eryangye eri bantsigiire. Bamwe aha banyabuzaare Nibagira ngu n'eky'okushwaza okushanga akagwisa gye bakabagana emigabo yaabo boona, kwonka ariyo naayenda kuryangatanisa na n'omugabo gw'amafuuzi na n'efaakazi nyinabo. Hati omwanya gw'okubakurura niwe arikwenda kwija kutwara eitaka ryabo. Mazima ekyo titukakiikiriza ba sebo. Eitaka eri ryiine mukama waabo. Stella reka kutubonabonesa wenda kuba omwana garuka omuka ogume oze owa Annet bakutekyere bakuriise ija ori okwo Nyakibare okwo otaineyo omuzaire weena ou wabaire oine Annet yakushutamaho kumara esande yoona ori Nyakibare nogira ngu akerwango ku yaba ari okukwita kandi akwite ori omwana. Wotaragye ija tugaruke babashaturire mwanza ohemuke. Bernard Kagwisagye, ishento w'abaana abo hamwe na Stella Tusingwire abarikugambwa kuba nibenda kuryangatanisa eitaka eri, nibagira ngu eitaka eri baryineho omugabo. N'ekipapura tukiine hanuya eki yasayiningireho, eki twasayiningireho kiri aha Tugiye twakire omubare. Orikiza nyowe okaba ori nyowe abu naabaire ndi nabo nibo baasayiningire. Twamara haihi nk'emyaka erikuhika nk'ena tubirimu. Kwonka akandi kamaro akaba ari gye kuheereza omwana we eitaka ahabw'okuba akazaarirwa aha yaakurira aha. Emyezi mwenda yenyine ei nyina ku yaaherize kufa, omukaikuru yaafa n'akaana yaakakuza akahikire kuba naamuheereza oburago eitaka kwonka Henry yaagira ki? Yaahakanisa. Nibatwetera polisi nibasiiba nibaturuka ngu obwakiire bwizire titwakihinga titwakifuna ky'okurya ahabwa Stella na Kagwisagye. Mbwenu naninshaba abarikundeeba mundwanirire eitaka ry'amafuuzi bataritwara. Wilberforce Ongom ori omuhwezi wa rdc omuri Rukungiri ataahire omu nshonga ezi. Oburagwa buriho buri omwe ayemerere aha itaka ahi baamuhaire. Buri omwe ayemerere nkahi? Reero orikwenda kutaahirira ery'abandi, ebyo n'ebya kooti. Ongoma ayorekire okukwatwaho ahabw'omuriro gw'ebintu by'ensi na munonga bakama baabyo baaheza kufa. Hati noteekateeka ngu sho ninga nyoko ka atarabikozire, hati iwe bambaza kukubegurira nkahi? Kandi iwe okozire by'okwingana ki? Niiwe eby'abaana baawe abu orisiga omu nsi bariba nibarwanira. So Nooteekwa kureeka ngu ebintu by'okushanga nimubagabaganisa mwabikyendeeza kandi mwakunda families zaanyu timwabaganisa bintu omu butaka bukye bukye kandi mwaguma nimugura nimwongyeraho instead y'okubagana mugume nimukora ki? Nimugura nimwongyeraho. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.